Ӕцӕг спортсмен хъуамӕ алцӕмӕ дӕр рӕвдз уа, гол бакъуырынмӕ дӕр, хорз ахуырмӕ дӕр. Ахӕм фӕтк йӕ куысты ӕвӕры ӕрыгон тренер Дзиуаты Виталий. Кусы ныр ӕртӕ азы. Йӕ командӕ Алайнаг фыранктӕм ис рӕсугъд бӕллиц сӕ уарзон спорты хуызы бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схизын. Тырнынц ӕм ӕнӕрлӕугӕйӕ. Ме мкусджытӕ семӕ фембӕлдысты. Алайнаг фыранктӕ алы уӕлахизмӕ дӕр тырнынц иумӕ. Ныртӕккӕ командӕйӕн райдыдта тренировкӕты ног рӕстӕг. Фӕсивӕд ӕмӕ тренер сӕ размӕ егъау нысӕнттӕ сӕвӕрдтой. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ къухы бафтой, уый тыххӕй сӕхиуыл кусынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Алы ног уӕлахиз дӕр иумӕйаг ӕмӕ ахсджиаг. У меня брат раньше ходил, и я посмотрел его тренировку и на вратаря посмотрел, и понравилось. Сначала разминаюсь, тянусь, а потом начинаются броски. И главное, чтобы не провалиться, ну, сосредоточенно, и все будет хорошо. Командӕйы ис дыууын лӕппуйы. Ӕрыгон хоккеисттӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты арӕх бацархайынц. Ӕрӕджы алайнаг фыранктӕ сӕ тыхтӕ бавзӕрстой сызгъӕрин шайбӕйы турниры. 76 командӕйы хсӕн рацыдысты хуыздӕрты рӕнхъмӕ. Спортсменты ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фыццаджыдӕр къухы бафтыд тренеры фӕрцы. С приходом у нас тренера Виталия Дзиова наши ребята сплотились, стали лучше, серьезнее относиться к хоккею. Ну, повзрослели одним словом, и вот что мы видим, получается у них какие-то результаты. Дзиуаты Виталий фӕсивӕдимӕ кусы ӕртӕ азы бӕрц. Фыццаджыдӕр сӕ ахуыр кӕны тренировкӕты раст фӕтк ӕххӕст кӕныныл. Ахсджиаг у алы лыстӕгдзинад, ӕрмӕст ихыл нӕ, фӕлӕ цардуаджы дӕр. Суанг ма скъолайы цы бӕрӕггӕнӕнтӕ райсынц лӕппутӕ, уый дӕр базоны сӕ тренер. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ шайбӕ кулдуары бакъуырынӕн ӕмӕ зонындзинӕдтӕ райсынӕн ӕмхуызон уӕз ис. Сӕйрагдӕр та йын у, цӕмӕй хъомылгӕнинӕгтимӕ уа хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Конечно, я к ребятам не отношусь как к своим детям, потому что я пока молодой для них, но как к младшим братьям, наверное, вот такое отношение. У нас дружная команда, все друг друга как бы, ну, поддерживают, даже когда на них кричишь иногда, они начинают там друг друга обнимать, там, на себя вину брать, то есть, ну, хорошие ребята. У нас местный Северо-Кавказский федеральный округ по, ну, нашему возрасту, вот к нему сейчас готовимся. Финальный этап сейчас у нас, вот мы к нему готовимся. Алайнаг фыранктӕм ис рӕсугъд бӕллиц, сӕ уарзон спорты хуызы бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схизын. Семӕ иумӕ та ихыл сӕхи фӕлварынц сабитӕ дӕр. Ардӕм сӕ исынц ӕхсӕзаздзыдӕй. Ӕмӕ цалынмӕ хистӕртӕ сӕхи уӕлахизмӕ цӕттӕ кӕнынц, уӕдмӕ кӕстӕр фӕлтӕр ахуыр кӕнынц къахдзоныгътыл уӕндон къахдзӕфтӕ кӕнын. Дзӕзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.